Temaşevanên vir demê hewe baş bîtin em li Rêveberiya Hec û Umreyê ne li bajêrê Duhokê bi hûn dê bizanîn ev kesê di navê we derketîn bo edakirina ferîza hecê çi belge pê tivîne ku digel xwe bînin û çawa mamelên wan bi rê ve çin berê Safa Hesen berpirsa beşê karûbarên Hec û Umreyê digel me de belê mamoste spas bo vê derfetê de bi me de bo diyarkirin ev îro roja şembiyê jî çawa mamelên hewlatiyan bi rê ve çin. Xêr hatin ser çava. Taban do em zîtirîn dem muamelet hecacet xwe kamil keyn, şûlêt wan û hemî temam keyn. Roja şembiyê jî em teyne dewamê û hemî roja em heta saet 4 êvarê dimînîne li daîrê. Ew belgeyên pêtivî çi ne ku her kesekê navê wî derketî bihêtin digel xwe bînîtin bo birêvebirina mamela xwe? Cewaza eslî digel kopya reng û reng, bitaqa niştîmanî û îstîmara tibî wextê li vêrê dê defme dê daîrê çêketin. Piştî gedê çîte panqê parê xwe teslîm ketin. Wextê parê xwe teslîm kir dê wê wesla panqê îstînsax ketin ew jî kopîke rengorek du îstînsaxa dê bi me întin. Kujmê porey çend e? Her kesekê tête virê çend porey didetin? 7,100,000. Halatê gazindê nakin ku ev pore henê gelek e. Xwedê manê ew pare nebû me ye. Em para xireka tehwîlê Siûdî dikeyn û tu hizir ke manê heyveke teqrîben dê çin heqê teyareye û mebîtî findeqî xwarin sê wecbê dixwarinê ne teklîfe hinde. Mamosta ev sala de heca bazirganî û mijin heca tîcarî dê hebîtin û heger hebîtin dê çaw bi rê ve çêtin. Wekî salên borî dê kêm û gasî tê de hebin yan dê hête çarekirin? Sed du new'et heca bazirganî ya hey. Ewa tu dibêjî ewa ku kêmasî û muşkile tê de çêdibin, eve vîze muteedîd e, eve ne ya resmî ye û ne ji layê hikmetê ve jî. Ew me elaqet pê ve nîne û em net mesûlîn ji wê ku hecî yanî çi çêbit em net mesûlîn. Heca bazirganî ewa dirist, ewa ku bi rêka hikmetê diçin, nefsî hecacet me û çi ferqî nîne, bes ew axir wecbe 2019 bû. Piştî 2019 heca tîcarî nebûye ya resmî. Sit me kompaniyê tenê misecel nêzîkî 70 kompanî ne ku ew cûrê wan a kompaniyet hec û umrê ne. Ew misecelên li def me û li def kompaniyê jî yanî daîre kompaniyakan ew jî misecelên li wêrê. Dihên teqdîm kin wextê dibî temaudê hecê dihên teqdîm kin talebekî dîv şurut û rênmayêt me û piştî hingê dibît îmtîhan pê wana tête kirin û piştî hingê qur'e jî tête kirin.